Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah guys, ini namanya rezeki nomplok. Tadi lagi memancing kan pakai pancing ini kita. Saya kira itu ikan yang makan, ternyata ada pancing. Dapat pancing kita. Plus relnya ada, plus ikannya juga. Ikannya juga ternyata masih sangkut di pancing lama. Mungkin ini punya orang pagi tadi lah ini, sebab ikannya masih betul-betul kuat ini. Nggak tahu ini punya siapa, tapi inilah rezeki kita. Bentar. Lokasi di sini kita tempatnya.